Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio 31, versikulo 10. Nagrigat ket din ti sumapol iti asawa a babae, a makabael iti pagrebengan na. Napatpateg nga adayo, ngam iti alahas. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan. Ama itampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Ay na, Mare, nakitaray di inauna nga anak ni Pare Cesar. Kat na estudyante pa ilaang day, Chay. Ay na, garangganjang matgayam. Sayang. Kat daytoy pa'y Mare. Jay matkaarobam nga aglaklako iti natang iti palingkay. Ah, ni Mari Girlie. Jay na pintas. No kasano ka pintas na, isumatgayam ti kaalas ti ugali na. Ay na, won. Nauyaw matgayam. Ay, kababain. Kat daytoy pa'y, am mo di asawa jay mayor tayo. Jay may kadwa, wano original. Kunak man na di mo amo nga damay kadwana. Amok syakpay. Ado ti amo ka chismis, Mare. Un nga rod, amom samat aminan apakasalitaan dagiti tattao dito'y lugar tayo. Wan syakpay mati ko nam. Nagkapamaya, Di talaong. nagset da ito inlutungin na pa, oy. No saan nagpailaan na gawid, napuuranin da ito balay. Kao tagreklamo ka? Asino kumatisan nagreklamo? No saan ang magset ti makan? Mabaybay am anak kasaksak ti plancha. Ay na, agidasar kakit din tamanganon. Nagado reklamo. Ayan na nga ti sidahin. Daytoy ni napanaggimatang. Ha? Mapankalaeng gumatang? May sa oras mo na magkichischismes. Sumanao ka? Apay aya, di mo ikatantay tang ugalim. Naglaing ka makichismes. Nagsapa ka asimang pa dito construction site, pare. Kanayon mo ta masapsapak pare kay. Sagay, si Kati Foreman. Apay analadaw ka? Kasano? Nagbuyak pa iti pelikula. Anya? Starring ni Bakit Mo. Di ka man. Makipimpinungot ni Bakit Mo. Anya? At dakap-apa na ijigid ti kalsada. Dayjay, aribungbungan day da. Ay, mangibabain. Paparak man. Ay, saan ka na mapan, pare? Ah, Inanawa da idan. At dadaitan ije barangay hall. unay kamutin bakit? Inaldaw kan samot na makipinpinungot. Ay, saan ka makibiyang? Apay kumasaan kat asawa ka? Siyak ganyam ti apaon da? Jakat lumabanan? Dayta kaming kinalaing mo ang makichismis ti gapuna. No apay nga adu ti kaapam. Ha? Ikataman dayta nga ugalim. Apay, matulungan na ka dayta nga aramid mo. Pakadaksam dayta nga aramidem. Nista, pagbagaaman mo't ni bakit mo anak ka. Tatang, Kanayon nga da kaapa na. No saan ang makipinengay, makisinsinong bat. isupayin ti pagapapaan may. No miroonon tumot ngamin at chismosa. Tila ipadpadamag na kadag iti karoba. Ay, dayta mo ti problema kenkwa na tatang. No kas jaya masikuran nga awantar aramiden na. Ibagam, ta saan aday ta ag chis-chismes tinar aramidan, tapno saan ang maisarsarak. Uy, nasayaat mo ta nagkita ta. Agtismis taman Ay na Mare, saan ko amasangot ti makichismis ita? Apay, adda pa panan? Mapanak ag trabaho. Ijay, Ijay ilian. adan trabaho? Wen, impalubos ti munisipyo ang mapanak ag dalos iti kuko. Ha? Ag sursurak. Imbagla ang maigatang iti masida. Kasta? Wen Mare, anya nga iti maganab mo iti agmalmalem a chismis. Inaldaw ka pumanaw? Wen katno adun ti customer ko. Awan nga rodan ati kachismis ko no kasta. Tulungam kit di asawam, saan aday ta makichis-chis Mr. Aramidem. Manong Nestor, adagaya mon sugalan iti balayo. Anya? Nalabsak mo. Nay, ang mga no sa bali abalay dyan nakita. Ijay balayo, ni Manang Linda ti mangidadaulo.
Ay, sus, inaramid nan asugalan iti balay may. Sapay bawal, iji barangay ti agsugal. Kasano ngayon no matiliw? Di agsakit manan ti ulom. Mayat man pare. Ni bakat mo, inaldaw ang makisugsugal. Sika, agrigrigat ka nga krab trabaho. Ay, huwag niya rod pare. Ay, bagbagamat nga minimisis mo Sikat ka baba Naumag pa ikit din namang bagbagagan ko na pare. No sana makipimpinungot di taigit di kalsada, makisugsugal. Nagrigat nga rod ti sasadag pare. Ay na pare Nestor, sikat ti padri di pamilya. Pati o kakitin iti asawa, mga dabisyo na. Ay, narigat ti maadik iti sugal pare. Pirgen na ti panagbiagyo asa nga pamilya. Ay na, saan ako na sumursurot kinilinda, pare. Tainutan nak nila kay ko. Kasta ka day mare. Kan naamiris ko, nga awan maganab ko no inaldawak ang makichischismis. Kastamat ko man ni bakit ko, mare. Nang rona no makisugal pa'y, ay sayang ti kwarta. Himbagman kan ka, tanagbalbaliw kan. At dapayin trabahom. Nalakalaang matkot. No talaga akayat mo nga aramidon. Di ka lang mabain! Pinapanaw mo dagiti kakadwak! Kakaduam nga agsugal? Huh, Linda, anya ti sumsumrek di ta panunot mo? Awan nga ro ti maaramid! Nauma ka niyag chichismes? Day tamot sugal tar aramidom ita? Anya nga ro ti aramidak, alaman? No saan ka ngagbalbaliw, panawan da ka, kadwak na kitandak mo? Anya? Diyak kayat ti kastangar aramidom Linda. No di na kahit adenggain, ket no aramidom latta ti kayat mo, panawan da kan. Tapno na waya ka mga ramid iti kayat mo. Huh! Makisugsugal ka? Kasanomat nga min, awan pa'y maaramid iji balay. Kasi ka nga'y nagkapuam. Ijay ili, napanak nagservis. Imbagkan ka, tabisi ka. Mabalin kamat ngagbalin abisikat no kayat mo. Bay amon. Mayat mat no ada pagliwliwaan asugal. Ay namare, awan maganab mo dita. Sayang laeng ti oras kan kwartam. Awan pusta na dayto, mare. Di mo ibaga ti kasta, mare. Imposible Agsaysayang kayo ki din iti oras no awan ti pustana. Awan ti pagas, awan ti mantika, awan aminin. Saan ka nga agreklamo, takurang ti sweldo nga inted mo? Ay kat inyan anay mo kuman Sika kuman atin ang i-budget, tainyan anay mo. Iso akurang ta insugal mo. Ay, saan? Isardeng mo tayo ta abisyom. Di nakman butbut nga nakasta? Nauma kamin ken kalinda. Talaga natangken ti ulom. Pumanaw kayo, ano kaya ti pumanaw? Amok akanayon ti panagapa yung agasawa, Linda. Tatang, Dagiti anak yo ti kaasi iti kasta nga aramid yaw. nimot nga ministor, tatang. Ninistor, wano sika. Kasta ti ibagayo at anak yun ni Nistor. Linda, no kamali ninistor, ongtag. Ngam amok mo't ngamin asikat agbidbid daw. Si kapay mo't nga ina ti pagtaengan ti makisugal ken makichismes. Kasano nga isorom nga dagiti anak mo, no si kaa mismo nga inada ti agar aramid iti biddaw. Bagbagaman ni ipagmaw. Kaya't kumot nga aramidon kat ti kasta, tatang. Kanayon da nga agapa ken ni manong mo anistor, gapo iti beso na. Padasat to abagbagaan, tatang. Wen, bareng no agbalbaliw pa'y, sakbay nga agsinada ken ni manong maw. Papa naman ang Linda, Dita, dita sugalan? anya ngay nga rod. Iparit mat ni manong mo nga agsugal kami dita balay. Nagado, tinaskan nga aramidom iti biyag. Asaan aday ta makisugal, manang. Ibagam ti kasta ata nakaadal ka? Saan laang apara ka dagiti nakaadal ti trabaho, manang Linda? Nalaka lang ay baga dayta. No kayat mo, tulungan ka. Di nakman rabakan iti kasta. Sa anak amang rabrabak, manang Linda. Ala, umay ka. Sumurot ka kanya. Adun dagiti babae anatultulungan mi, manang. Mabalin nakmat nga rod ang matulungan Katwan mat. Anya ngay kumati mabalin kong aramidan. Si Kaman. Mahilig ka kading agluto.
Adamot basit nga muk No, ado ti gagayam mo, mabalin ka mat nga aglako. No, nalaing ka nga ag sales talk. Ay na, nagsumak lang mo ta makichismis. Oh, di usaram day ta kinalaing mo nga agsao nga aglako. Mabalin? Wen, manang Linda. Ni, Marilinda, anya ter aramidam dito sentro. Aglaklako Ayan, Kat, si Kangay. adamot din abasit parlor ko. Kita man laang dayta. Kaano laang iti agsursursur ka nga agdalos iti kuko. Ita, addan pwestom. When kat no nakikis-chismisak ide, ay awan tinapasamak anasaya at itibiyag ko. Ay, pudno, mare. Kat, sika, imbag man ta nasurom ti aglako-lako. Tinulungan nakmat ani ipag ko. Aywan, taniipag mo, agtrab-trabaho iti munisipyo. Katuan. Anya aya ti laklako. Adua, nagduduma. Umayat to agpasyar iti parlor mo, Ay, wan, umay kanto, taurayan ka. Ne, pare. Naimas mo tanti si Damita. Masango nga minan ni bakit ko tagluto pare. Ha? Gimagat pa ikit din Oy, daytati mayat. Kan nadamot yung trabaho na. Isumot laga madjakon makikita, makichismismis kadagiti kalkalsada. Awan mo't nga minan ti kachismis na pare. Ta, adami ng trabaho da. Di mayat, tawanin ti problema. Lakay, agriing kan, aldawon. Ay, wala niya. Naisagana kong tibalon mo. Kat dagiti nga ubing bakit. Naparbuatak idamat din Napandan nag-eskwela. Kat siga nga, Nakmot din aglako. talaga adakkelin tinagbalbaliwa mabagat. Wen alakay. Jak ngamin kayat ama perde ti pamilya tayo. Ti asawa babae nasken aramiden na ti pagrebengan na iti pamilya na. Saan arumbang adadaelen na ti oras na iti awan kas uskan na abanag. Papagayam ditan tinagipusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo di MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay, na inbag nga oras katakayo